Norokno kok sarinai de. Tini aini mung khe bo Surendra Reang, o para khe Helempur. Aini bwsala ni mung khe Chongprong Reang. Hwnkhe boro tini o aini bwsala rok ya borok bubagra ni mung bai khe phai nai phaio. Tere bodi khe borok jaga jaga pho nainai. Tei borok no ang tere khakchangwi ma tongo, ashirbad khe borok sakao tere samung tangnai thok hinkhe ang nangkukgo. Bwsala ni mung ma? Chongprong Reang. Helempur Khumpui Gausao phaimai sing phai ha. Akhe chwng chini primary committee ni yakni o chwng khupok khna ha. Ya khe ro keha chini takhuk Chongprong ha sori chaya tumi. Khe chwng nuk ha report o bini guardian o chwngno sa khna ri ha. Bini khe biaram khe TB. Abo dino chwng bubagra ni ringmo bai, twithemo bai, chwng kho khonwi pho chwng nangkuk phai ha. Khe chwng buni kheno bwskango pho je chwng chukmo ding chwng chini Tiprasa no chwng nangkuknai. Mamsing khe chwng Tiprasa bai Tiprasa nangkuknai ya khe tei keha bipho nangkuk ya. Abo bo keha political stand pho ya, matang maha pho ya, bole jati no kha saye, jati ni borok no chwng nangkuknai se. Abo dino je bo media through di ang sai chwngmo khe phaidi, bo bubagra ni twithemo bai phaidi chwng, bo bubagra twithemo bai ya khe chwng chini mai mama mai yang nai, chini yuk yama chwng yuk yang nai. Khe chwng ro phainai phaiha, bo chwrai, bo handicraft, betha talented se, bini nokho chwng keni ketham snammo nukha. Amphaiya phaidi, chwng budima young talent no pho chwng kaha promote khaini ye chwng sothai tongo. Abono kero phaimai sing phainai chini youth ni wngye, block committee ni wngye, akhe ro primary committee ye chwng bungno nangkukha, akhe bwskang pho chwng buding kheno kaha haba lanai. Amboye bangte kau sasiya, bubagra ayu lotho, Tipra Motha ayu lotho, YTF ayu lotho, akhe TWF ayu lotho, khaksa hai. Tini chwng khupor naiye chwng ro Helempur para, khe Gausaba khe bo Khumpui, khe ro chwng tini block committee ni wngye bini rugi klaima khobor khnaye chwng tini phailaiha, ro phaiching chini para ni primary committee pho tong, chini central ni GS pho tong, khe chini YTF information secretary tong, khe tere chini Uttar Dosda ni vice chairman tong, khe chwng tini je bini rugi nainani mani hiye chwng sasu je yak chukma de chwng bono financial assistance help khe phaiha. Khe bini je rugi klainai hani bini mung khe bo Chongprong Reang, bupha ni mung khe bo Surendra Reang. Khe bodin khe chwng chini je bubagra ni naihikmung chwng le joto se thangha. Khe thangha ma manwi le pa le kok bai le wng paiya, pa jaga o chwng step ma te pa jaga rang bai phano wng paiya, hani phano je chwng chukmo chwng twi jaga khe bikhe help khe mai chwng abo din khe chini jaga jaga o chini Tripura manang o chwng bodin khe help khe tong, khe chini rok Dosda Kanchanpur 60 constituency o phano chwng bodin khe help khe tong, je nok kwrwi nok bai thanai borok no phano chwng financial khe maya kho chwng bono chini srom riye chwng borok no phano chari ri tong, chwng abo din khe joto bwskango phano chwng taha bodin khe samung khe mai man bo ye Ishwar chwngno phano ashirbad rwkhlai thok, bo kok sai no ang tini jero phai man le.